escuchar los 4 sonidos de shofar de la mano de Samuel Pérez. El primer sonido es el tequía. Tequía, ¿qué significa reconocer? Conocer a Yeshua como Rey de Reyes. El segundo es el Shevarim. Shevarim, la voz de misericordia por su pueblo. El tercero es el Terúa, sonido de guerra. Terúa. Y el cuarto sonido es el Tequía Gedolá, la voz de Adonai llamando al arrepentimiento. Tequía Gedolá.